Dobroveče. Želim pozdraviti sve prisutne. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što sam u vašem gradu, koji je osvojio moje srce na prvi pogled. Zaista imate divan grad. Pročitala bih jednu svoju pjesmu, zove se Crne grane. Crne grane nad krvavom rijekom zlokobno dušu režu. Crnim prstima kroz krvave talase, crnim noktima kroz raspletene kose. Crne grane nad krvavom rijekom stoje, dok živi ljudi mrtvih lica prolaze kroz život, bez očiju, nijemih usana. Crne grane nad krvavom rijekom, dok voda nosi što je prošlo, nek voda nosi što će biti. Crne grane krvlju poprskane bodu do kosti, bodu bez milosti. Crne grane nad krvavom rijekom, u tami napačene duše ostade tišina.